Dans les collines vallonnées du Midwest américain, sur un vaste domaine connu sous le nom de Miller's Creek, vivait une légende. Il s'appelait Sterling. C'était un étalon pur sang élégant, musclé et plus rapide que le vent lui-même. Pour le monde entier, Sterling était un collectionneur de trophées, une machine à sous, une superstar. Mais caché dans l'ombre de l'étable vivait Barnaby. Barnaby était un cochon du Yorkshire. Il n'était pas rapide, il n'était pas célèbre et il ne gagnait certainement aucun ruban. Pourtant, aux heures calmes après le départ de la foule, un lien improbable se forma. Barnaby se fichait des rubans bleus de Sterling. Il voyait le cheval derrière le battage médiatique, une créature au cœur courageux et à l'âme douce. Ils devinrent les meilleurs amis du monde. Un mardi pluvieux, le désastre frappa. Lors d'un sprint de routine, Sterling fit une mauvaise chute. Le craquement de l'os résonna dans la vallée. Le vétérinaire arriva, secoua la tête et donna au fermier Miller un ultimatum sinistre. S'il ne tient pas sur ses 4 jambes avant le lever du soleil, nous devrons l'abattre. C'est la seule chose humaine à faire. Barnaby entendit tout depuis son enclos. La panique s'empara de sa poitrine. Alors que le reste de la ferme dormait, Barnaby se glissa dans le box de l'étalon. Il poussa le flanc de Sterling. « Tu dois te lever » chuchota Barnaby. « Je suis juste là, Sterling. Batte-toi. S'il te plaît. » Pendant des heures, le petit cochon resta près du cheval massif, offrant chaleur et encouragement tandis que la tempête faisait rage dehors. Juste au moment où la première lueur grise de l'aube se glissait sous la porte de l'étable, Sterling bougea. Ses jambes tremblèrent violemment, mais avec un grognement d'effort, il se hissa. Il était debout. La ferme éclata de joie. Miller cria « Le champion est de retour !» Mais au fond de lui, Sterling connaissait la vérité, il n'était en vie que grâce au petit cochon tremblant dans le coin. Des mois plus tard, Sterling fit un retour miraculeux, remportant le derby d'État. Le fermier Miller était extatique, brandissant le trophée bien haut. Mais de retour à la ferme, l'ambiance changea. Miller hurla aux ouvriers, « Il nous faut un festin digne d'un champion. Allez chercher le cochon. Ce soir, c'est rôti de porc. » Barnaby se figea. Il regarda frénétiquement vers Sterling, qui se faisait brosser non loin de là. Leurs yeux se croisèrent. Barnaby implora silencieusement de l'aide. Mais Sterling, drapé dans une couverture de fleurs, détourna le regard. Il s'ébroua froidement, « Je ne peux pas m'embarrasser avec ça. J'ai un héritage à maintenir. » Le cœur de Barnaby se brisa non pas de peur, mais de trahison. Mais l'instinct de survie prit le dessus. « Sois courageux », se dit-il. Avec une montée d'adrénaline, Barnaby cassa son attache, fonça à travers le portail ouvert et sprinta vers la lisière dense des arbres. Furieux, le fermier Miller sella Sterling et galopa après le fugitif. Ils s'engouffrèrent dans la forêt, les sabots du cheval martelant la terre comme le tonnerre. Ils réduisaient l'écart. Soudain, un énorme tronc de chêne bloqua le chemin. Sterling, poussé trop fort par le fermier en colère, essaya de le franchir mais manqua son saut. Il s'écrasa lourdement. Une jambe se brisa. Miller heurta le sol, contusionné et enragé. Il regarda son cheval primé, désormais inutile pour lui. Avec des larmes de frustration, il sortit son pistolet. Il allait finir ce que la nature avait commencé. Barnaby, observant depuis les broussailles, vit l'arme levée. Il aurait pu continuer à courir. Il aurait dû continuer à courir. Mais il ne le fit pas. Avec un couinement de défi, Barnaby chargea depuis sa cachette, percutant les jambes de Miller juste au moment où il appuyait sur la gâchette. Le coup partit à côté, frappant le sol près de la botte de Miller, envoyant le fermier reculer de douleur et de choc. Terrifié et blessé, Miller se releva et s'enfuit en boitant, laissant son « bien-aimé » champion derrière lui dans la poussière. Le silence tomba sur la forêt. Sterling gisait là, brisé et en pleurs. « Je t'ai laissé mourir », chuchota le cheval, la honte l'envahissant. « Tu m'as sauvé, encore une fois.
Pourquoi ? Barnaby s'avança, touchant doucement le museau de velours de Sterling. Parce que, dit doucement Barnaby, l'amitié n'est pas une transaction. Elle ne tient pas les comptes. Je n'ai pas sauvé le champion. J'ai sauvé mon ami. Pas pour qui tu étais hier, mais pour qui tu peux être demain. Sterling ferma les yeux, ses larmes se mélangeant à la terre sur son visage. Pardonne-moi. Je l'ai déjà fait, répondit Barnaby. Maintenant, tu dois te pardonner toi-même. Le soleil du matin perça à travers les feuilles, illuminant un chemin plus profond dans la nature sauvage. Barnaby regarda en arrière une dernière fois. Adieu, Sterling, dit-il. La vie vient de te donner une seconde chance. Ne la gâche pas. Alors que Barnaby disparaissait dans la verdure, Sterling comprit enfin. Il réalisa que le vrai pouvoir n'est pas une question de vitesse, de muscles ou de trophées. La vraie force est la capacité d'aimer quand c'est difficile, et le courage de pardonner quand c'est immérité. C'est la seule chose qui nous rend vraiment libres.